Con una antena parabólica, bólica, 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 bólica. Canal 6, cerca de ti. Melo, melody, melo, melody. Usha, you feeling it? I feeling good, I feeling nice. You know what? Give me the bassline, give me the bassline. Ooh, bassline, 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 bassline. Usha. Hey, pero pegou mara, pegou cera. Give me the grass. Why you? Long time the people waited to come and party and join in the jam, and join in the jam. Oh boy, I'm telling you, long time the people waited to come together and have a good time and jump in the line. Hey, so they ask me, oh, How you feeling? man, I'm feeling good, man, I'm feeling nice. Hey, hear 'em singing, oh, How you feeling? man, I'm feeling good, man, I'm feeling nice, so nice, so nice. Yeah, this is Casper. Boom. Come again, come again, come again. Long time the people waited to jump on the road, jamming, feeling sweet, jamming to the beat. Hey, I'm telling you, long time the people waited to bust a wine right there on the street, while feeling the heat. Hey, so they ask me, oh, How you feeling? man, I'm feeling good, man, I'm feeling nice. Hey, let me hear you. Oh, How you feeling? man, I'm feeling good, man, I'm feeling nice, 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 nice. Sweet boy. Ah, hey. Nice man. Cause we jamming back on the road. Raise the volume up in a overload. Carnival is back across the land. Jamming my woman behind the band. Boy, I'm telling you, I'm feeling good. Jamming my soca sweet on the road. Feel the beat, I'm feeling it so sweet. Aruba in the heat, taking over the street. Hear me now, jump in the jump, when you over them, raise up your hand. I want you jump in the jump, when you over them, raise up your hand. I want to jump in the jump, when you over them, raise up your hand. I want to jump in the jump, when you over them, I love you jump, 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 jump. Oh, yo, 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 ay, ay, ay. Nice man. Hear that? Oh, yo, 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 ay, ay, ay. Come back. Cause we jamming back on the road. Raise the volume up in a overload. Carnival is back across the land. Jamming my woman behind the band. Boy, I'm telling you, I'm feeling good. Jamming my soca sweet on the road. Feel the beat, I'm feeling it so sweet. Aruba in the heat, taking over the street. Hear me now, jump in the jump, when you over them, raise up your hand. I want to jump in the jump, when you over them, raise up your hand. I want to jump in the jump, when you over them, raise up your hand. Jump in the jump, when you over them, jump, jump. Aruba, bon tardi! Nos a cuminsa cu e ambiente di carnaval. Carnaval 70. Esaki ta bo radio Mas FM 5.1. Tur camina, tur momento cu Carnaval 70. Anto Mas on fire. Anto hunto cu mi awe tardi pa habri e programa di Carnaval. O radio number uno hunto cu mi. Cu ta loke ta hunto cu mi den e temporada aki dushi di Carnaval. Pero prome ke esey nos kier a duna un danki na e bailarina cu a habri e programa awe tardi. Anto su nomber ta Luna. Mi kier a duna un bon tardi na Susan Kelly. Bon tardi Susan. Di danki na tur e publico e oyentenan di Awetari pa scucha nos programa di Carnaval hunto cu mi ses Feliz cu Jelis. Pa mi ta un placer pa tei awetardi den e programa di Carnaval henter e temporada di Carnaval binti 24. Un bon aña Aruba! Nos ta cla pa esaki ta e momento mas spera pa tur hende, Carnaval 70. Dushi, no? Hopi dushi mes. Mi ta super excited. Mi ta un carnavalista, mi ta kere di sanger. Tur hende conoce nos, cu nos ta stima carnaval. Eigenlijk nos ta, nos ta casa cu carnaval, no? Eigenlijk si. Pero nos programa ta pa informa, duna tur informacion kico ta bay pasa den e temporada aki di Carnaval 70. Nos ta bay ta on fire cu Mas FM 105.1 na tur camina, na tur skina di Aruba. Asina mes, tur camina, tur momento nos ta bay ta on cu Mas FM. Dus ya bo sa caba, dus tur atardi di djaluna pa djabièrnè seis or di atardi nos ta cuminsa start cu e programa di carnaval. Nos ta bay tin invitadonan, nos ta bay tin reinanan, prins cu panjo. Dus bien ambiente ta bay tini, manera nos ta bisa nos ta bay tin. Hopi informacionnan, hopi importante, actividadnan ta cuminsa ya caba e siman aki. Nos ta bay tin un weekend hopi druk cu eventonan grandi, pero pesey nos ta ey pa informa bo kico tur ta bay pasa na Aruba. Asina mes. Dus si ya e weekend caba, ta bay ta druk. Nos ta bay cuminsa cu fakkel, no? Fakkel ta e prome, no? No, nos ta bay cuminsa djabièrnè cu e fiesta cu eigenlijk segun mi ta sold out caba. E tributo di 70 aña di Carnaval, su musica, e ta un gala concert cual Seitar ta organisando esaki cu ta bay ta den Renaissance Convention Center dia 5 di januari. Esey ta un tributo na nos 70 aña di Carnaval. Imagina bo, Jelly, 70 aña ta hopi aña. 70 aña ta hopi aña. Ta algo di celebra en grande aña aki. Si, manera semper cada lustro tin nan celebracion. Mi ta corda mi mes cantando fo'i chikito, tumberito, bin na juvenil y na grandi y ya caba nos ta yega na e di 70 aña di Carnaval. Esey no kier men cu m'a bira bieu, si, no? No, esey no. Osea, esey ta mustra algo fastioso si. No, no, nos tin cu pensa riba e e edad. Nos ta pensa cu nos ta birando mas young, no? Asina mes. No, y nos ta cuminsa cu e fiesta djabièrnè ey cu sigur ta bay ta algo hopi grandi pa Aruba. Djeinan nos ta bay pa djasabra cu ta e E fakel optocht ku ta wòrdu sperá pa henter Aruba. Mi ta sigur ku tin algun gruponan di karnaval kaba ya ta sold out. Tin algun ku tin lugarnan ainda, asina ta. Tur esaki nos ta bai informá ken tin lugar ainda, ken ta sold out. Nos ta bai invitá kada presidente di e gruponan di karnaval pa nan bin duna mas informashon pa asina e pueblo di Aruba por tin nan informashonnan pa ku karnaval. I despues di e fakel nos ta bai tin e Prens ku Pancho ku ta bai tuma lugar djadumingu awor. Mi a skucha ku e ta bai tuma lugar na Sentro di Bario Brazil. Como cu no tin hopi participante, pero tambe nos lo ta bay tin sigur un miembro di smac. pa asina nos duna nos mas informacion riba esaki. Asina ta Darren, si bo ta scuchando mi, pasa cerca nos akinan na Mas FM of manda un di bo miembronan di Smaak pa duna nos mas informacion en cuanto e carnaval pa e weekend aki. Segun mi, mi tin entendi cu awe ta tiramento di lot. Mi a scucha, pero mi no ta sigur, ma tene cu ta bay tin un actividad pa e gruponan di carnaval. Pero esaki mi ta sigur cu si nos haya un miembro di sma cu por duna nos mas informacion en cuanto esaki lo ta hopi great. Asina mes. Spera cu nan ta scuchando nos. Ma cabi manda tur e informacionnan tambe pa smaak pa asina nan por scucha nos cu nos kier e informacionnan. Nan por tuma contacto cu Susan Kelly pa asina nos haya tur e informacionnan tambe. Anto sigur cu e weekend ki awe e weekend ki ya nos ta bay cuminsa start cu e carnaval 70. Si, ses awe nos ta djaranson caba toch? Si, uh! E dianan ta bula manera e tin mi full bruha pero awe ta djaranson y no falta hopi dia pa e fakel. Luna abo ta cla pa fakel? Si, si luna ta cla pa fakel. Tambe Jalice nos tin cu informa cu nos tin un colega mas cu ta bay join nos den e temporada aki di carnaval. E ta na caminda. Nos ta wardando Amanda yega pa asina nos presente tambe na Aruba. Bueno, Jalice kisas bo por los un cantica inana mientras nos tin mas informacion pa Aruba. Si, nos ta bay los un cancion pa asina. E programa di carnaval. Laga nos sigui nos no los un cancion aki nano. Pa asina Aruba keda den e sintonia di Carnaval 70 cu mas on fire. Aruba nos ta bay presenta nos ta bay presenta e di dos persona cu ta bay ta hunto cu nos den e temporada aki. Anto mi kier a gradici na Luna, un beyesa tu va ta baila hunto cu nos aki na habri e apertura di Carnaval 70 cu mas on fire. Nos tin cu nos presente aki toevallig e ta bay bira un di nos locutoranan nobo aki na Mas FM den weekend pero e ta uni cu nos den e temporada aki di carnaval nada mas y nada menos cu Mandy Mandy con bay? No hay un accidente así? Mi ke sa mi ta scuchando bo. Mi ke sa bo tin cu usa e microfoon di un di Susan un rato. Nos ta brio brio ki nan Chelis. Sí, brio brio. Ma wordo welcome cu yen pluma. Combo. Esey den ambiente di carnaval. Semper, semper. Y con bay cu bo mes? Bon, cla pa carnaval. Cla pa carnaval? Cla pa carnaval 70, cla pa bay all out. Candela. Candela, informacion, tur cos. Tur cos. Kico bo tin pa Carnaval 70? M'a cuminsa dje. Aha, m'a cuminsa. Mi ta kere mi ta papia cu Darren pa mi bira hurado aki. Si, no? Awor cua di nan di tumba. Tur un tiki. Tur un tiki. Costume, costume. Costume? Ya bo ta sa ke e mucha muhé. Si. Si. Si, no? Susan, bo tin un par di informashon di di mas di karnaval? Wèl, manera mi a informá awor i ei, Seitar ta presentando e e gala concert di tributo na 70 aña di karnaval, kual ta e kansionnan di di tur e decadanan di antepasadonan, cancionnan cu a coy hit, anto tur nan ta bay hinca den otro y haci un tributo na djele. Mi sa cu e persona cu ta guia e e gala concert aki ta señor Carlos Beslep. Ku ta bezig ta train ku un grupo grandi di músikonan, kantantenan i nan lo presentá un bunita konsierto di esaki djabièrnè awor den Renaissance Convention Center. E ta bai ta algu grandi, mi sa ku e ta sold out. Mi mes ta hopi entusiasmá pa bai esei, mi no a logra haña ticket pero nos ta wak si ainda por haña. Pa bai e evento aki pasobra e ta un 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 joya di Aruba su cancionnan di carnaval. So esnan cu ta bai presenta esaki, presencia esaki lo ta bai ta un anochi hopi great. Wow, ke men nan ta bezig ta train esaki exclusivo pa Si. e E anochinan. P'e anochi, sí. Danki na Seitar ku a hasi esaki posibel. Bou guia di Carlos Beslep ta bai tin e anochi aki, konsierto aki di tributo na 70 aña. Abo abo ta kòrda un dje kansionnan mas popular ku bo ta ta gusta, sea den tumba, sea den calypso i road march? Bo ta. Mi ta kòrda e kansion, mi ta bai bin kunel, esaki ta un tumba, paso Ya, mi ta gusta tumba. Sí, bo género ta tumba. Sí. Es, por cierto, esei ta e cancion Bola Bonchi, no? Aha. Por ta bo por lòsi un rato. Na mi, na mi, mi ta, mi ta bay rondia un rato asina, mi lòsi. E cancion aki ta un cancion, por cierto, e ta un cancion, pa ken aña asina, Susan, e ta? Ui, bon pregunta. Mester bai google un rato. Mi no ta corda mas, bo sa. E ta basta tempo si atras. Pero Mandy, cua ta un di bo cancionnan cu mas bo ta gusta di di epocanan di cincuenta por ta, sesenta? Hopi preto awor aki. Kibra, pa bo curpa, pa cincuenta. Sharela, Sharela Lopez? Si, esey, esey, esey tabata Sharela Lopez, berdad. Si, kibra, pa bo curpa. Sí, no, ta tin hopi cancionnan mas ya. Bo tin Claudius Philips cu bo tin bo tin hopi che cantantenan, ta hopi nomber, tin coleccionnan hopi bunita di carnaval. Aki rato mi ta kere dje lista los un par pa nos drenta den e vibe enana pa djabièrnè. Esaki ta un di nan, esaki ta esun bola bonchi. Aruba den ambiente, su carnaval decente ma bin cu mi tumba pa nos Aruba, baila den solo cayente. Susan. Promé ku de kere mañan nos ta bai wak si nos por hañ'el pasobra segun mi bo tin e buki di Bakanal no pa nos por wak si nos por konta e tiki di historia di karnaval kon el a kuminsá. Abo ta kòrda un tiki di djele? Sí, mi tin un buki ku mi a haña di tempu di sak, tempu ku e buki ei tin tur e nòmber dje ganadornan di tur e añanan di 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 tumba, calypso y roadmarch tanto infantil, juvenil y di hende grandi. Dus mi tin cu bay saca e buki for di mi coleccion na cas. Mañan mi ta promise cu mi ta bin cu nele. Uh, pasobra honestamente mi no ta corda tur e añanan. E, e unico aña cu mi ta corda cu ami a gana den infantil, cual ta tumba, tawata na 1986. Uh, m'a gana cu e festival di tumba aki, aki mes. Pero scucha tumba aki di Robert Shandor, e ta tremendo. E bolobonchi aki gewoon duna mi gana di canta tumba. Ami ta sinti mi mucho young pa boso no. Mi sa mi ta bai out. Mandy, Mandy, Mandy. Bo no ta tende, nos no ta bieu, nos tin un tiki mas edad cu bo. Bieu, bieu ta e caminda manera um, Berdadina ta bisa. Asina mes, dus ban gosa un tiki di e bolabonchi aki. Asina mes. Aruba, mi ta laga boso disfruta. Mi ta pone un biaha mas, mi ta pone un biaha mas pa asina boso disfruta di e cancion di Robe Shandor y su solo banda show Mi Bolabonchi! Aruba den ambiente, su carnaval decente ma bin cu mi tumba pa nos Aruba baila den solo cayente pa nos tur ta den ambiente ma bin cu mi balabanchi mira pa bo ta cu bo balabanchi pa nos goza te haya bonchi mira pa bo ta cu bo balabanchi pa nos goza te haya bonchi. Aruba den ambiente, su carnaval cayente ma bin cu mi tumba pa nos Aruba baila den solo cayente pa nos tur ta den ambiente ma bin cu mi balabanchi mira pa bo ta cu bo balabanchi pa nos goza te haya bonchi mira pa bo ta cu bo balabanchi pa nos goza te haya bonchi Aruba! Di manera di así, mi mester bai. Mi ke gosta mi show, mi bolo mi bonchi, mi ta canta dilanti. Mi ke gosta un tiki, un elabo, Aruba ta cayente, su comida ten caliente, festival, y ahí de e festival, y ahí de e bolo mi bonchi, mi ta canta dilanti, e bolo mi bonchi, mi ta canta dilanti. Mi ke gosta un tiki, un elabo, mi ke gosta un tiki, un elabo, e bolo bonchi, un ena mi banda, e bolo bonchi, un mi bolo bonchi. Mi ke bai ke mucha ya. Mi ke bai ke mucha ya. Bolabonchi. Dushi, huh? Eso, gosa mi tumba. Ey, dushi tumba. Sa ki ta tempo di e no ami no por bisa tempo di mi tempo pasobra e tempo mi tata yong mi tata am mi mi tata den mi hubentud. Well tampoco e ta tempo di mi tempo ami tambe tata yong dus pero mi sa dje cantica aki y e cantica aki tata gewoon un hit. Si. Dus pero tin mas nos ta bay los mas. Nos ta bay los mas sigur sigur Aruba nos ta bay los mas y por cierto mi a tende cu nan ta tirando lot awor aki nan. Mi no sa. Sí, segun mi Mandy te tin algun informacion en cuanto esey. Sí. Si, wel, awe nan ta tira lot, shetor, nan ta bai hacié den un manera di beach tennis asina, cu tur e grupo di e lidernan di e grupo, tur hende lo bai, mi ta kere e crew di cada grupo lo mester bai awe na Sasaki Sports y enan nan lo bai tira lot pa e secuencia e ora di carnaval, ta kere djasabra di di fakel? Si, si, awe shetor. Wow. Pa ku fakel nos tin Mi kere TOB, Champagne, Infinity, bo tin ma tin de varios awe si, tin mas. Tin mas. Kisa m'a menciona e grandinan prome no? Mi sa ku tin, mi sa ku tin TOB, Empire. Empire, Empire, Infinity, Bo tin Claudius tambe? Claudius Claudius, tambe. si. Bo tin Ke nos a lubida? Hopi, nos a lubida hopi. Si, Queremos. bo tin basta grupo, si. Envista TOB. TOB. Si, TOB. Ok. Bo tin basta grupo. Bo tin basta grupo, si, si, si. Bo tin basta grupo. Ke men nos a menciona mi ke sa e grandinan, pero mi ke sa tin, tin un par. Tin hopi mas, nos a lubida hopi. Si. Si. Susan Pero ay no, suert. na caminda nos ta bin haya mas informacion. P'esei nos ta invita tur e personanan, miembronan di cada grupo, si nan por pasa cerca nos y duna mas informacion, asina nos por update nos oyentenan di Mas FM 105.1 on fire. Asina mes, e ta mas on fire. Descendé! Sendé, sendé ta. O dice que nos ta bin ki cancionnan nobonan tambe, no? Pone un par di tempo di mi tambe. Di bo tempo, Mandy. Awor ta cua ta bo tempo? Ah, bawa, boso ta laga mi sinti ki na mucho yong. Carnaval 70 ka, mi ke sa, mi ke sa carnaval 50, no, 50 mucho yong, no, mi sa. 50. Esa bon bolombonchi, mi sa. Pone jump with the towel. Ah, ese ese bo kor. Ese bo kor. Sei te, sei ta tempo mi tempo. Na mi wak si mi ta haña e jump. Segun mi el a toka den den mix kinan, pero daga nos wak si nos ta hañ'é. Y nos ta sigui cu mas informacion Mandy, con ba pasa bo aña nobo? Tremendo, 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 hunto cu famia, sernan stima, mi ta kere esey ta e miho manera pa habié, tanten cu bo tin bo mami y tata na bida, esey ta e cos di mas esencial awendia, mas importante ta pa balora y stima bo famia y ya, ta feliz, ta feliz, ta un bida nos tin. Sigur cu si, nos nos por ta den ambiente di carnaval, Pero atrobe, komo ser humano nos semper ta pidi pa tur hende bai trankil riba kaminda, no hasi di mas. Kòrda semper ku bo tin un persona na kas ta warda bo i mi sa ku henter, henter pueblo di Aruba stima karnaval, pero atrobe nos tin ku keda trankil, rustig, no hasi di mas, buska bo didi pa stür pa bo i asina nos tur por join. Gosa di e carnaval y sigur e carnaval 70 di Aruba ta bay ta e un e unico pasobra keremi no tin manera nos of no Mandy? No, mi ta kere sigur esey ta bay ta un di nan, mi ta kere grandi, mi ta kere grandi, hasta mucho moe a dal mi cu pluma caba ke mi ta imagina cuanto pluma mi ta bay haya, pero mi ta kere carnaval ta algo cu nos tur ta gusta manera Susan ta bisa nos ta celebre. Pero nos mester bai mas ta konsiente, si bo tin bo amigo Didi, busk'é i semper tin un ser stimá ta warda bo. Korektamente, i mi ta kere pa e temporada aki, mi ta kere ku ta bai kuminsá, mi ta kere kuerpo di polis tambe ta bai prepará esaki bon duro, pasobra mi ta kòrda mi tabata papiando ku Yonchi pa puntra si tambe por bini den e programa, pero a bisa mi Djelis, sorry. Tur e polisnan ta bai ta riba kaya. Dus nan ta bai ta full on on ke men e ta imposibel ku bo ta bai haña un polis ku ta bai ta ta bai tin vakantie of of day pasobra nan ta bai traha inmensamente duro den e temporada aki. Mi sa ku di parti smaak nan a traha henter e aña ku riba diferente topikonan Pa ku Karnaval 70 pasobra nos tin ku tene na kuenta Karnaval 70 ta un lustro i ora ta un lustro e karnaval ta grandi apesar ku e fechanan ta kòrtiko dus e temporada ta kòrtiko i tur kos lo tuma lugar tur wikènt tur wikènt lo tin un aktividat. Dus mi ta sigur ku SMAC, konhuntamente ku kuerpo polisial, e personalnan di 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 brandweer, esnan di Rode Kruis, numero op, tur e gruponan ku ta nan sigur mi nan tin un nòmber speshal ta yama nan, mi no mi no tin e informashon ei, pero mi ta sigur ku nan tur tin nan manual di karnaval kaba kiko lo bai pasa riba kaminda. Dus nos komo ku ta e e personanan para banda di kaminda ta wak e karnaval, nos tin ku pensa tambe riba e personanan aki ku ta traha duru tur dia, tur wikènt. Dus pa tene mas komprenshon tambe ku nan, pasobra hopi biaha dor di un poko alkohòl den e kurpa ta bin e situashonnan ku nos no kier. Pero ya, ban hasi, nos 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 pueblo di Aruba ta hopi konsiente riba esei i i i sigur tur kos lo bai kana nèchi durante e temporada aki di karnaval. Asina mes, ma wak tambe riba masnoticia dot com ku ta. Nan tin e fecha stipulá pa asina tur hende por kuminsá yena nòmber pa kavel. Esei tambe bo wak? Sí, korekto. Tambe a wòrdu anunsiá dor di dip ku bo por kuminsá pone bo nòmber pa kavel. Kavel, ku men. Esei ta nan ta hasi e manera ántes? Bo ta pone trailer kesei nan òf nan ta gewoon bo no tin nos tin ku bai chèk e informashon. Nos tin ku bai buska informashon enanan, pero sigur mi ta kere karnaval ta bai ta grandi ke men i e ta pa nos ke men. Asina mes. We just bai enjoy e i enjoy esei mi por bisa enjoy i celebra nos karnaval. Asina mes. Nos ta bai ku un tiki kansion pasobra nos tin nos bailarina aki huntu ku nos di karnaval. Dus mi ta bai pone un kansion, por sierto ta un kansion un di e kansionnan nobo nobo den e temporada aki. Laga mi pone e kansion aki, esaki ta e kansion. Heartbeat, laga nos pone heartbeat kinan pa asina nos bailarina di Masa FM ku ta huntu ku nos awe nochi, sigur sigur. Aruba a disfruta un tiki di nos bailarina awe nochi. Eso. Ambiente total aki den na Mas FM 5.1. Mi digo saca un potret que na warma. Ramo ramo sin saca un potret. No umbrella, no samuha. Put your hand in front and do the wiper. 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 BMW. Oh man, I say, yeah. BMW have a truck everywhere it go, it stop. It's a moving man, if you mata llega leu. That to engine that. Lista, o tini. Seite, seite mi tempo. Puxa, baby. Mi quer po, puxa, baby. Essa aqui tá tempo? Aqui tá mi tempo. Tempo e puxa. Mandy, me dá outra size aí. Isso, vou passar. Ah, homem sa. Ah, well, mas bom, né? Me di que não me dá que era, essa aqui tá bom tempo. Claro. Esse tempo de é BMW, B, B. Ai, não, abadai. Ué, a mim não sabe, não sabe. Eta BMW. Oh, começa a me tá mais de isso não agora Esse um young tá bem ensinava, Jelis. Sabe do Young Strong. Ah, well, sim. Começa oyente nang nós tá riba um avalanche de message que não ku ena nanta have fun conosco. Começa nós não tem, agora nós primeiro dia de programa de carnaval, nós não nós nós também tem mais invitado den simang para bem logicamente, agora nós também mane sende sende o programa. Emecha, sim, correção, emecha acende awe. No, ainda não, papi, te queima me momo. Ainda não. Awe tu fala que me tá sentar, me tá escuta, um gente tá escuta. Na final nós tá aqui, me momo. Me diz, what? Pero tá, awe programa como está? Me desculpa. Es un que toca e cantica e awe. E mi que sa, na mesa pone e na lugar de momo. Que você pensa? No, Jesus. Não, não, não. Ora não demanda, não demanda. Ah, bo. Bota vai, bosto. No, seguro, seguro. Lagami manda um par de saludos. Que não, não te manda para Jelis, Arthur Comenência. Ei, Jelis, não te pede para bailar. Ayo, e corona, me rouba com corona de muito mais. Não te pede para Jelis bailar. Também tem saludos para Susan, de parte Monique. E, e, botei. Sí, sí, sí. Mira que seguro, esse aqui é um começo. Com, nós vai ter mais informação, mais na caminha, nós vai começar com brilho, mas não sabe, nós começar que mecha só. Correcto. Também nós avisa awori eh, que já domingo lo também tem Prince com Pancho. Que lo vai tomar lugar na Centro e Barrio Brasil. Me atende que não tem muita participação nessa aqui, qual me tá jammer. Nós tem hope e talento na Aruba. E tu restan que tu escuchar agora aqui não se eu tem talento ainda tem um par de dia wak bota assim é joke não den de um virado igual bota assim não bota usa por criatividade se bota uma pessoa espontânea bota chega subir cenário gara e mic nana e começa a se bo joke não e lo que bo tim viaja hope viaja bo por hasta lubida um joke pero bota improvisar. Ora bota improvisar, ser que men bota ribe bom caminho, pero mi saco Aruba tem hopi talento, tem hopi mucho nan ku smack pa por participar, pero hopi viaja, tem viaja você maior nan quizás tem medo pa manda na you nan participar nessa aqui. Kiko abo ta pensa daarover, Mandy? Mi mes tin you hamber, mi mes tin you hamber. Rustig, rustig, rustig. Mi yuta um joke riba sumes. Não é que Mi yuta si joke pa. É tá bom, é te inang. Pero mi te quere, não, botei razão. Mi te quere tem hopi hobe nang iPhone ku ku tinha talento, ku tinha potencial. E porta também, e porta medo também, não? E porta stage fright, porta na nota acostumbrar, porta na tem medo de rende. Porque menos surto começar um caminho, mi mes, ora mi tá jovem, tá qual mi tá mi tá considera mi mes a ona grande, mi não tem hobby medo de papel mais, pero esse também tá com medo de mim. A mim não sei se você acorda tempo MC4, não sei se você acorda é grupo de baile MC4. Sim, a mim te acordei. Ah, Sim. de, a mim tá forma parte do grupo e de chiquito. Pero mi ta kere e baile ta mas den mi ku papia. Awor na grandi Susan ta bisa mi tin bia sera mi boka. Mi ta bisa nan, mi ta bisa nan, si. No ta berdad, wak un hende ta gana riba mi. No, no, no. Pero, no, mi, mi ta duna bo razon. E ta, e ta mane awe mes, awe ku e programa di carnaval a kuminsá, mi di Jalice, bo sa, mi no tin miedo di papia na un microfoon, mi ke mende mi ta cantante, mi ta coach, pero semper e prome biaha na e momento ku bo yega, Bo ta vris un rato, pero dje-nan una bes ku bo gara e mic, e nan bo no kier stop di papia. Anto esei ta e problema. Of no? Of nos tin ku bai, bo sa, e Prins ku Pancho semper ta ta solamente pa e muchanan di infantil, huvenil, grandi, pa pa e mucha hòmbernan. Dus nunka a hinka e mucha muhénan pa pa hasi esei, p'esei e mucha muhénan ta kompetí pa reina. Pero mi sa ku tin hopi mucha eifó ku talento. Dus mi ta pidi esnan, e hopi dje preparadornan, mi sa ku e esun manera Jason mes ku ta Tyson ku ta train, mi konosé un. Un Hendrik Panneflek tambe ku ta train mucha. Bo tin Alberto, bo tin Eduardo, Eduardo tambe. I bo tin Henry Hernandez tambe ku ta un kolega di mi. Shipreke. Tambe bo tin Shipreke. Su mesun yu tambe tòg? Rupi tambe ta train? Rupi, Rupi, segun mi ku si tambe. Pero tin hopi hende ku por traina i mi ta bisa si awe ta djaranson ainda, bo tin djaweps, djabièrnè. Djasabra i djadumingu mi ta kere e ora por tin partisipashon. Ama wak muchanan train un dia. Zena mes ta un. Train un dia i bai. Dus mi ta kere ku nan por ainda haña un par di Mi ta kere mucha. tambe lo por kuminsá na e skolnan tambe, no? Tambe mi ta kere si. Mi ta kere si bo bai si si un entrenador por bai bishitá bo sa skol, wak e muchanan ku ta interesá por ta e skolnan tambe por tuma nòmber di e frounan, Ah, mi ta menernan kere, mi ta ku kere lo si ker nan. bai, anto bo sa laga e pa nan haña smak. No por ta riba nan mes, nan no ta bai durf di bisa, Hey, mi ke bai. Sí, Dus mi ta awoki nan ta kere. vakantie ainda, dus si mi ta kere si nan hasi esei mas promé, dus Sí. manera saka bijvoorbeeld di skol, anto manda e representante di pa skol. Korekto. Mi ta kere ta algu bon pa nos por kuminsá kuné pa Sí. e otro aña ku Sí. si nan no haña hopi partisipante lo por kuminsá puntra por ta na e klasnan, na e skolnan i pa wak kua jufrou ku e mener lo tin por ta e lista di e muchanan ku lo ta kier dumei Asina i mes. asina por ya nan ta prepará tambe un aña no nan ta nan nan por haña esei esaki e chèns aki for di skol mes. Korektamente. Ya, ban wak kiko ta bai pasa e ora pa segun ta djadomingo wou no na Centro Sí, Barrio Brasil. Djadomingo na Centro Barrio Brasil. Mi ta invita henter pueblo di Aruba pa bai presenta. Wak e muchanan aki gosta nan apoya nan tur, paso tur ta subi e riba nan pa duna nan di mihor di nan mes. I ya, i esun ku hasi miho ta ta resulta e ganador di I tanto infantil, huvenil i grandi. Mi no sa si e biaha aki tin esun e adultonan tambe. Pasobra normalmente si ta carnaval 70, nan suppose di hacié toch? Dus pone di e prinses en prinses, segun mi nan yega hacié carnaval 50. Pero mi no sa si 70 nan ta bay haci ele. Wel, aña pasá segun mi Tyson hunto ku Randolph a gana esaki den adulto. Den e grandinan bo ta tin Ivan Werleman i Ender Panneflek ku a gana. Den e youthnan bo ta tin Lucas Herman i Shaquan, Shaquion van der Biezen. I den e chikitonan bo ta tin e no, Daishel Roga i Aiden Harms, kual tabata e ganadornan di aña pasá. Dus ban ban hoop ku nan por haña algun partisipante mas pa pa por tin e evento aki tòg un evento suksesful na final tòg di dia. Asina mes. Dus ban wak. Sí, motivashon. Dus esei ta hopi importante vooral pa e temporada. Esaki ta e temporada mas kòrtiku. Dus pasobra e karnaval aki tuval 70 a kai esun di mas kòrtiku. Kibè tur kos ta tras di otro. Sí. I i imagina bo si e weekend aki ta bai ta asina heavy no papia di otro siman. Otro siman nos ta bai tin un weekend di elekshon di reina. I e nan ta kaminda ku bo sa e e evento segun e weekend bai e eventonan ta bira mas i mas grandi. Pasobra si mi tin hera nos tin djabièrnè otro siman ku tin e infantil, infantil i huvenil, tòg? Nos tin djasabra e ta kuminsá. Djasabra, djabièrnè dia diesdos tin e tumba, Calypso en Road March di. Infantil juvenil. Si, bo a tende caba cu Tumberito a cuminsa train, mi a wak riba social media cu e Tumberito nan a cuminsa train. Ayera toevallig esaki ta bou encargo di Raul Piar. E tin full su banda completamente. Mi ta entendi cu e muchanan ta cla, tur cantica ta cla. Dus ayera nan a cuminsa, mi a wak hasta potretnan cu a wordo gepost di e muchanan cu a cuminsa train. Mi ta hopi contento cu esaki pasobra Tumberito ta algo cu e ta keda cu den mi nos mes tempo di di SAC, temponan di SAC. Mi mes tabata tin mi team cu tabata organisa Tumberito. Despues di esey mi a keda join mi mes a yegi compone cancionnan pa Festival di Tumba di Mucha y esey ta algo cu si Mi no lo kier wak kai pasobra e ta algo cuerpo no ta foi chikito bo ta cuminsa y despues bo ta bay na e grandinan pasobra e grandinan ta bay laga y e anan ta e esun cu ta sigui nan ta e next generation cu ta bin pa cu e festivalnan so mi ta hopi contento pabia na e team di Tumberito Cu mi sa nan a cuminsa for di trempan, trahando duro, dus ta bay tin un festival di tumberito di di kita sombre, manera nos ta bisa. So e ora djabièrnè esey ta festival di tumberito, e ora djasabra nos tin e eleccion di reina infantil y huvenil, y e ora nos tin djadomingo cu nos ta bay tin e queen y señora carnaval. M'atende cu e señora carnavalnan ta hopi, b'atende Mandy? Pasobra pa e queennan nos a tende cu nos tin tres queen y pa señora carnaval mi a tende cu tin ocho pa nuebe candidata. No ta huega? Pero abo tambe? No, ami no, pasobra wou, laga mi sa bon con Mandy, ainda mi no ta señora. Ora mi haci 60 aña di edad e ora mi ta considera mi mes señora. Ki bo ta pensa Mandy? No, e ora bo ta pensionado. Awor si bo pone mi hari. Mi quiero manda saludos pa Stanley de sintonía. E di manda saludos pa e bailarina. Hasta e bailarina hay su fanáticonan. You. Mi también quiero mandar un saludos pa las primas cu ta Scuchando mi na radio, prima Ritsma, prima Rose, prima Zulaika. Bo sta on cu mi? Zulaika Candela. Zulaika. Sí. Ey, nos bo sta dale den soca ke hubo? Nos sta dale den soca, Zulaika Candela. Gewoon. Gewoon, no? Vaya bow, bandido. Sí. Wanneer sta di Sharella lo kibra cu. Kibra gewoon. Mi ke sa mi tin mero niu asi mi ta haña e canción ey. Dale kibra cu curpa pasobra Mandy Jehora tabata cantele so. Sí no mi ke sa cu si na mi ta Bao asi e ta bay kibra su curpa un rato aki den. No no esey ta Chanel of Sharel un di Esey ta nan. Sharela. Sharela. Un di nan wak. No Chanela. Bawak. Bawak nos tin cu bay wak bon segun mi ta Chanela. No Sharela. Ok bawak. Sharela. Sharela. Ai, ai, ai. Imagina bo nos ta yamando di un di nan awo bisa ta ami ta kant'é. Sí, sí, sí. No, e ta great. Esei ta tempu, esei ta tempu ku ami ta ta baila pa MC Fur, ku ta ta haña hopi di e artistanan awor aki na nan. Esei ta mi tempu, esei mi ta kòrda. Pero e bolombonchi sí, mi no sa si ma nan se kaba. Ai no, Mandy. Esei sí no por. Ay, y nos sigur mi nos tambe tin un, um, Jelisa, awe nos tin un premio pa e oyentenan? Sí, nos tin premio. E premio ku nos tambe tini awe ta di Chupa Dede Snacks. Ok. Dus mi ta kere ku nan por kuminsá pone nan nòmber riba e, sigur mi nan tin ku like, share, e Sí, boso riba Mas like, FM. boso like en share e Anto pone video. Mas on Fire. Anto pone Ami ta ku mas Mas on Fire. Ok, pone Mas on Fire. Anto aki rato, prome cu e programa cera, nos ta bay saca e feliz ganador. Sí, pasobra nos tin e cuminda di Chupadera Snacks, nos tin un basket tambe bunita di Hair Gift Store. Ok, pero e ora esey nos por lag'e pa mañan. Sí, nos ta. Sí, pasobra awe nos a cuminsa, awe nos a cende, cende e mecha, nos ta bay, bo mester na camino nos ta bay haya mas premio, pero awe nos sigur nos ta regala e oyentenan uno pa cende e mecha aki y. Jelis, bo ta los un dje kantikanan nobo pa ku e ya bo a kabi los un kaba, no? Esun. Sí, mi ta bai los un mas. Nan a pidi mi The Priest. Mi ta bai un rato asina ku esun di. Ey, The Priest, batente ku Pastor Jairo a saka su videoclip awe. great. Ma hopi great con e pastor ta ta echt dingetje. Ama gusta firili, firila. Jelis, Ronnie, e cantica paso bolaga Mandy bay canta ora aki nana. No, ora si ta canta firili ki den. Y nos tambe Lost, e cancion di The Priest. Dami, laga mi, mi tin cu pone back di nobo, mi tin cu pone back di nobo, asina Aruba por scucha The Priest, wara mi wak kico ta pasando. Aha, esaki mi tin cu sta den. Ok, laga nos toca The Priest un rato, pasobra tur ke toca pareu. Nos carnaval a cuminsa cu On Fire kinan hunto cu Mas FM. Dus laga nos toca The Priest, pasobra dje ora nan ta pidi mi The Priest, a te kero. Gritonan di protesta ta loke bo por sigui atrabes di e señalnan di binticuatro ora punto com cu ta haciendo cobertura di un protesta den Porti Misa di Santa Cruz. E fielnan no kier pa Pastor Jairo Maduro canta den e temporada di Carnaval y p'esey nos t'ey pa duna bo tur informacion ariba e protesta contra e cantamento di Pastor Jairo Maduro den Carnaval 70. Asina. Kaminda hende pidi orashon, nos tin ku trese orashon. Señor skucha ku atenshon nos orashon, laga nos pidimentu yega serka bo. Mandy, ba escuché? Mandy, ba escuché? Ma wabo baila aquí atrás, na. Mabay wake pluma. Babay wake pluma, na? Of ta gani baila, botin. No, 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 mi ta bon senta aqui. Ya, ya ba era brevemente sistema que Sí, no? Ainda mi no wake videoclip. Ora mi é casa mi wak. Verde, wake. Sí? Vamos ver queda updated, sí, Julius. Sí, no? Mi quero mandar saludos para Virgo Franken, Marion Franken também está em sintonia. Mi também quero mandar saludos para Aldrelin Breita, também bisa boa noite, saludos. Assim na mesa, nós tem Caro Book Shines, também tá manda Infinity Queens. Ah, well, sí, saludos. Ah, sí, anda preparando na reina. Sí, como no di reina, no? Infinity Carnival Group. Sí? Sí. Pero nano coroneina, esta vai ta e quinta vai ta sorpresa. Segun mi nanta ma mi agora entendi que nanta vai corone den fakkel. Oh. E esta vai ta un bom. Wow. Sende, sende, manenda bisa. Ei, nos sigue escucha un tiki de música con el ambiente de carnaval aquí na radio Más FM X5.1. Bawak, bas escuchele? E tá Figaro, lugar tá, a mim tá pensando no Firulais. Firulais. No, wak, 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 wak. Escuché, escuché. No. Esta bisa Figaro, no? E a mim tá Firulai, Firulai. Botou wak. Wak, botou wak. Você você escuta canção no bom? Ja, mas também só bota Pabo vai improvisar. Não, Não, pabo vai se chama canta. improvisar. Pabo não canta com os robês em carnaval. Agora que na O pastor de pastore também sabe, não, tá assim, me cantiga tá. Figaro, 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 Figaro. No, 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 no. Figaro, Figaro, sim, não? Aí, nós também põe uma canção nova, mas para assim nos raia nos bailarina de Massa FM. Com a abre com nós, awe seguro, seguro. Namiwa. Escute, escute. Isso! Aruba também tem fiesta! Isso! No, Mandy, no tá em cantica. E agora nós também sigue com outra canção que também tá zona Hopi Bom. Bossa Kiko tá bunda. Check this out, check this out. This bunda. Protesta ta loke bo por sigui. Bunda bunda! Aruba esaki tabata Zenan, Zenan Dal ku su Bunda. I nos ta sigui ku mas músika. Kora sigui like and share e nos um, live stream pa asina bo gana un premio di Dushi? Chu, kon yama e lugar? Um, Chupa dede snacks. Esta vaina. Ok, na avise. Unta mi so, unta mi so. Bota den of bota fo djasabra? Mi ta den. Bota den? Bota un avisa bota pa señora carnaval? Aki 10 aña. A mi tambe ta den. Ku grupo bota bai Susan? Well, mi ta bai den Infinity. Oh, nice. Infinity, delicious. Ey, pero bosa ki me gusta Mandy bo pluma. Ya como gordo batí ku pluma fue ora. Fue ora ma llega mordo batí ku pluma. Injan den carnaval. Bo mester awo Jalisa pone e camera arriba nos dus nos mester Bo a bira nervioso? Ay no Mandy stop. Boso conoce Mandy? Mandy bo bo no conta e oyentenan ken realidad Mandy ta. Mandy boso sa cu Mandy ta canta no? Tambe ta un cantante Mandy. Desde 2013 m'a cuminsa saca produccionnan hunto cu Francis Tromp y despues m'a cuminsa hunto cu Rutsi Comenencia mehor conoci como Buis cu ta un integrante awor kinan di One Flavors y asina m'a cuminsa ta saca cancionnan ritmo combina y mi ultimo cancion tabata dos aña pasa hunto cu Dastro Ban Chill. Great. Y kiko tin pa futuro? Nos ta bay tin cancionnan nobo? Los, e pasobra awe nos ta los tur cos den e programa di carnaval. No, no, no. Den programa di carnaval nos no ta los ritmo combina, Susan. No, pero bingame nos ta los e informacion pa cu e aña aki ta bay tin produccionnan nobo. E ta den planes, e ta den planes sigur, e ta den planes pa bin cu dos pa tres produccion nobo sigur e aña aki. Mi ta kere, mi ta gusta hopi ritmo kombiná, dus ora hende puntra mi, pero kiko bo ta bai trese? Mi no ta kambia mi ritmo kombinánan pa nada. I mi ta kere esei ta e produkshonnan ku mi ta traha riba nan, sigur. I Mandy, what about un futuro partisipante pa Tumba Festival di nos grandinan? Pa menshona ora bo ta kompositá, wèl e ora bo kompositá un tumba, nos ta bai kuné. Nos ta laga Marianne Rodriguez skucha ora nos ta bai representá Total. Ki bo di? Eso! No, pero mi ta kere bo lo, bo lo ta, bo lo por, bo lo por bai un festival di tumba pasobra bo ritmo kombiná, ya. Pero e por bai richting tumba, dus mi ta kere sigur sigur lo bo por, Mandy. E ta algo ku nunka mi no a purba, pero mi ta kere si e oportunidat presentá i ku mi ta sinti ku mi por dominé, pakiko no? Lo mi purb'é sigur. Ok, esaki ta primisia, primisia pa binti binti sinku, Mandy ta bai ta riba esenario pa Festival di Tumba. Bo sa skuch'é? Marka e fecha aki pasobra nos no ta bai lubidá, Mandy. Mi ta bai bira bo kompositora. Ami mes? No, Mary Ann ta, Mary Ann ta bai join nos. Mary Ann ta bai canta coro, sigur, sigur. Cuando nos ta bete? Y mi ta sigur No, e, no, e no, oyentenan lo bai apoya bo, Mandy. Bo ta bai haña bo fanaticonan. Ey, nos kier, nos kier, nos kier agradeci eh, Balerina, eh, ¿cómo llama? Luna, no? Luna, tremendo. El a duna nos un show un rato aquí, nana. Y um, nos está klaar. Nos ta kla pa e karnaval aki ku ta full full excited. I mean, ama keda tur na pluma again. Ama keda sin pluma ku pluma tur. No, no, no. Mi nunca no a pensa pa bai participa den tumba of un calypso, un road march. Nunca mi no a bai asina leu, pero mi ta bolbe bisa si oportunidad presenta y mi ta sinti cu mi por domina e e e rango eynan, pakico no? Lo mi purbe, mi ta kere musica ta algo cu mi ta gusta, musica ta algo cu mi ta kere mi ta mi ta scucha asina hopi variedad di musica y mi nunca no a pensa pa saca un otro genre di cantica, pero. Mi ta mi ta bolbe bisa y ripiti si si esaki ta algo e presenta y mi purbe mi traine y mi ta sinti cu mi por, lo mi sigur participa na esaki. Great pa tende esei y asina bo ta aporta tambe na e festival di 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 tumba pasobra cu tambe poco poco bo sa tin añanan e tin bon acogida pero tog tin añanan cu bo tin menos participacion. I esei mi ta haña jammer pasobra na Aruba tambe nos tin hopi artistanan ku tin talentonan pa kanta pero ya kisas kisas Tumba Festival ta un un festival riba su mes tòg di kaliber i ya e e no ta dje barata ei tampoko pasobra pa bo haña un bon komposishon pa bo haña un bon areglo i tambe pa un banda kompañá bo e e tin su kosto. E tin su prijs, pero e ta algo cu ami ta bisa bo francamente e tumba ta algo cu no por cay afo pa cu carnaval. E ta algo cu e tin cu keda, pero nos tin cu sigui apoy'e pa e engrandece y pa e keda pa e keda on. Mi ta kere, mi ta kere tambe, dus den mi tempo, den mi papia di mi. Di lokual ku ami a bin ta wak artistanan manera Marianne, un Ruderick Frank, un Jerino, ku mi ta wak nan ta batayá semper den tumba. Ma gusta un tumba tambe un biaha di Frank Francian Vos. Tambe tabata un bon kantante di tumba. E ta ainda tur ta bon kantantenan di tumba. Mi ta atmirá masha hopi mes i mi ta wak kon nan ta kant'é, kon nan ta kant'é, bo sa di kurason i e tumbanan ku ta zona e ta e ta kon algo kon Gewoon algo di admira. E ta zuiver, e ta zuiver. Ami nunca no a purba di canta un tumba, pero e ta, e ta algo zuiver. E ta algo, manera bo a bisa, bo a menciona poco nomber, manera bo tin un Francian cu ta un mucha cu mi a admira fi di momento cu el a cuminsa canta den infantil, despues el a bay huvenil y te cu el a bay na grandi, e Francian tin un tremendo voz. Na nos bisa un voz pa un tumbero, no? Pasobra e tumba mester ta den bo. Anto, um, ya, um, el a bai biba den exterior. Mi tin, mi ta spera ku den un futuro nos por wak e bek na nos isla i pa asina tambe e por kanta i i bo tin manera un Rocco tambe ku ta for di chikito ku ta kanta. Bo tin un Mary Ann tambe. Um, asina bo bo keda menshoná varios di nan, pero nos mester di Artistanan nobo. So wou bo tin un cas un Gasper cu a cuminsa canta aña pasa. El a yega y gana e e festival pa su di prome salida no. Mi ta kere esey ta algo hopi hopi amazing si mi por bisa e ta e ta gewoon tremendo su energia su entusiasmo con el a canta e feeling good feeling nice e freedom tambe cu a dal hopi bon dus. E ta gewoon tremendo, no? E, pero esei, esei ta durf, Susan. Esei ta durf, esei ta algo ku mi, again, mi ta papia pa mi, mi mes tin miedo di bai un tumba, mi tin miedo di bai pa un soka, paso no ta algo ku bo ta train. Bo ta bisa tin hopi talento, ta bèrdat, Aruba tin hopi talento, pero mi ta kere gewoon e durf i, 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 i mi ta bisa si bo wak Casper, Tuma su voorbeeld. Gewoon bai canta su feeling good, feeling nice. Gana tambe, e ta gewoon tremendo. E ta gewoon algo cu bo ta haya kippenvel di dje. Sigur cu si. E atrobe e e ami ta pensa den Calypso y Road March nan mester ta cancionnan cu ta catchy no, cu ta cu ta cu e e ta n'e momento cu e worde toca ami ta bisa caya mester gust'e. Si caya gust'ele bo ta cla. Pasobra hopi biaha tin cancionnan caya ta gust'e. Nan no ta kai den klasifikashon, pero p'esei hopi biaha nan ta bira un road jam. So, pero Casper ta tremendo y e aña aki atrobe un bes mas. E ta participando y mi sa bo tin poco cancionnan basta bon. So bao wak kico lo pasa dia 26 y 27 pasobra ta dos anochi di festival. So e ta di priminti cu tambe ta algo hopi grandi. Cu no ta cay den cualificacion mi no sa si bo a scucha esun debut di aña pasa out of out of condition ta un tremendo ta un tremendo ami a gust'e mi ta corda dia 31 mi a bay nan a cant'e na on the rocks no tremendo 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 pa mi e cancion ey mi por toke un bia mas mi mes ta bay request na buleria toke un bia mas aña aki pasobra e cantica ey ta laga bo out of condition di berdad. No, asina ta tur aña tin cancionnan cu manera mi a bisa atrobe no ta clasifica den e premiacionnan, dus den e premiacionnan di un te cinco, pero ta cancionnan cu despues riba caya nan ta sali road jam, nan ta coy hit henter aña y na final di aña se era nan ta sali den e top shennan den e dies mihor cancionnan toca na na radio. Pero mi ta kere nos mester toca un budi manera pa nos awor aki bay pasobra ami ta out of condition. Abo ta out of condition? Fakel nos ta bay plat. E esey tambe ta un otro cancion tambe cu a manda Aruba plat. Ey, Youth Extreme. Youth Extreme. Youth Extreme tambe. Aha. Bo ta wak? Mandy ke canta. No, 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 no nos ta masha bon Susa. Nos ta papiando caba mi ta. Prome cu mi prome cu mi bay cu cu Budi mi ta bay toca esaki pasobra nan a pidi mi e cancion aki mi ta kere boso tambe ta guste esaki ta e cancion mes Dior den soca. No ey Rigel haci tremendo trabou. Si no? Aruba nos ta bay un tiki musica asina nos scucha un tiki di e soca di mes Dior. No, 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 no. Aruba esey tabata Gion. Mes Dior cu soca. La mi pone e cancion aki pasobra. Mandy, el a bisa mi canción, si ami tambe ta, e ta ta un canción cu ami tambe a gusta. Di prome principio cu mi a scucha den e pre-final. E ta laga bo out of condition di berdad. No, Sí. e cantica ta tremendo. A mi a gusta tur cos di e cantica. Mi mes a keda un poco mane speechless cu e cancion no a sigui, pero mane mi ta bisa den carnaval el a dal hopi bon. Mi mes a bay como voluntario aña pasa den Smaak y mi a compaña Buleria e ultimo parada. Ora nan ta ta toca e cancion aki no Susan bo mester wak e masa bay abao bin ariba ami si no por a bay abao bin ariba pero e tabata hopi bon e tabata hopi bon tremendo. Awel laga Aruba nos ta bay laga bo scucha e cancion aki pasobra e cancion aki ta un por cierto un di cancionnan cu el a clasifica pero e no tabata den e finalistanan no dus segun mi si e no tabata den e finalistanan pero el a clasifica si Pero por cierto un tremendo cancion. Ki bo a bisa Mandy? Sí, no? Kantiki tumba, mi ta dal un pen. Sí, mi ta dal un pen. Ku mi pluma, mi ta dal un pen. Eso! Ba wak, ya e kompositor a kuminsá traha letra kaba. Dus prepará bo. Mandy, ami ke wak bo riba stage kantando tumba. Ma bis'é, mi ta bes ta brainwash su kabes. Kisas si tin un banda ku ta deseá un kantante pa kanta Tumba Festival, wèl nos tin Mandy Kinana. Anto si Darren ta skucha mi, Darren, nos tin un kantante mas aki Kinana ku kier bai Tumba Festival. Asina ta, mi a tende e inskripshon ta a kuminsá. Dus manda mi e link, mi ta kuminsá yena Mandy su informashonnan. Asina mes, nos ta mand'é. Nos ta No worry. Marianne Rodriguez Comin. Nos ta yama Marianne Rodriguez Comin. Bo tin hopi koro akinan. Pues. Of bailarina, why? Bailarina tambe bo ta tin awe. Luna komen tambe. Luna tambe, aha. Luna baila hopi bon, tremendo bailarina. Budi, oh. Budi, su energia pa ku karnaval. Bon. Di respet te gaiki. Bo sa, den toevallig den kabayeronan, Budi ta un di nan ku tin un energia. Anto bo sa den damanan, segun mi, bo tin dos. Ku tin un energia tambe inmenso. Ku ta Shanti, Queen Shanti. Ku mi ta bisa bo un tremendo voz. Si, wow, tremendo. E den carnaval tremendo tambe. E mucha muher tambe, el a canta, mi kisa un disco mi debe pone, cancion Sende Sende. Maribel. Maribel tambe tremendo, tremendo cantante, si. Si, si. Saludos pa Virgo Franco. Ey, nos sigo sa ke ganador. Mandy, wak den, aha, wak den Mi cha. mes ta hay chupa den e snack. Wak ken ta gana e comida Aruba. Pone bo comment. Skibi ami ta ku mas on fire. Carnaval 70. Pone bo nombre pa bo gana e kuminda. Esa kuminda di chupa dede snack no. Einan bo ta keda chupa bo dede. Abo por e kuminda kaba? Pasobra Mandy ta gusta come di chupa dede snack. Si? Na trabou no Ey nan tremendo. Ora bo bai semper ta yin. Semper ta yin. Di berdad ta keda laga bo chupa bo dede. Sí. I pa bo bestèl e kumida online hopi fásil, bo ta bai riba nan Sí. website, Nan ta bo ta deliver. selektá e kuminda i kla bo ta. Ami ta yama djis extension di Susan pidié i mi ta haña mi chupa dede. Sí, no? Extra servisio ku bo ta haña. Sí. Claro, claro, esei ta ora bo ta traha na toter. Sí, no? Bo ta haña propaganda aki den. Gewoon, nos ta yama Luan di biaha. Sí, nos mester, nos mester un par di propaganda pa e. Mañana nos ta bay cuminsa start cu un par di propaganda cu nos a haña, pero nos tin cu confirma cu nan pa mañan. Hunto cu e secretaria di Mas FM cu ta Shamila. Saludos pa Shamila, e ta bezig duro duro cu esey. Pa asina nos tin aki un par di dia, nos ta bai tin laga nos bisa nos nos koi bebenan ku nos koi komenan ki dilanti. Ke men, ai, nos a pasa Pasku no, pero Karnaval no ta hera tampoko. Nos tin, mi ta kere nos tin kuminsá ku e programa ku e kantika di Budi pa nos saka abou, bin ariba, pa nos tin kondishon, squad. Sí. Squad and breathe. Mi ta kere nos programa di Carnaval ta bai ta unico, pasobra nos ta hendenan di ambiente y nos ta bin cu conan spontan. Asina mes. Asina ta oyentenan, si bo ke join nos, join nos tur dia di seis pa ocho, scucha nos y trece bo idea pa nos tambe, pasobra bo idea tambe ta conta, of no Mandy? Sigur cu si. Manda boso message, nos ta keda aprecia na cada opinion cu bo ta duna nos y asina nos por haci e programa aki uno dushi, cu hopi ambiente pa boso. Asina mes. Pida ki imagina be pida ki bayendo bani toka botón bay abou. Mi ta bisa bo nos ta keda kansa kansa. Lenga afo. Y ku mi lenga afo. Y ku mi lenga afo otro cancion mas. E nan bo wak no ku kada palabranan ku bo usa ta palabranan ku a wordo traha cancionnan. Si. Nos a papia awor ei bai plat. Bai plat. Lenga afo. Bo sa kua tambe mi gusta? Esun di En tu di wiper. En tu di wiper. Bo ta kòrda esei? BMW. Ah, wak BMW. Bo ami ora mi mi tin ku kanta nan den mi kabes. Na mi wak si mi ta haña un di BMW. No, esun ta koñe mi Youth Extreme. Youth Extreme bai plat. Aha, bai plat. La mi wak si mi ta haña un di Youth Extreme. Na mi wak. Pa nos toke pa Aruba. Cual ta esun di bum bam ta? Bum bam tam ta ta dushi hom. Laga nos bai ku bum bam. Laga nos bai ku bum bam. So esai tambe ta ta un cancion ku hopi mucha. E mucha, esei ta bisa e muchanan. Nan ta ta baila mihor ku nos. Si, tremendo. Aruba un tiki musica mas. Let's go! Fusion. Sa ki tabata e e canción ki tin tres aña kaba no? Segun mi. Na mi wak e segun mi. No, mi no wak escribí. Pero Youth Extreme tambe tabata den Aruba Kaiser Suka Munar tan tama clasifica. Sí. Cry cry baby, wala wala baby. Cry, dune su chupon. Dame ton, dune su chupon. Dune su chupon. Ey, nos ta den legendario. Sí. Susan ta bai base pa wak si nos por haña tecla. Sigur cu si. Nos haña tecla holo. Esey ta bai ta nos por bai papia di tur e añanan. E ta eigenlijk si mi bisa bo ta un temporada hopi dushi tambe trahando cu Sac. Manera mi a splica na comienzo mi a traha cu Sac Den e tempu di Tumberito Festival mi nos a nos a logra organisa Tumberito pa sinku aña bou di guia di Ralph Cruz. Nos a organisa Tumberito y e tabata un temporada hopi great caminda cu ta tin hopi participacion di muchanan. Mi ta kòrda ku nos tabata un team dinámiko, team ku tabata buska regalonan masha leuk pa muchanan. Paso, ban ta honesto, awendia ora bo ta traha un festival no djis duna un mucha un pida envelop, e ta apresiá mas lihé ora ke haña regalonan. Nos tabata buska buska bisikleta komo regalo, speaker ku nan microphones, tablets, kosnan asina mucha ta gusta, bo komprondé? Y nan tabata keda encanta y nos tabata haci un after party caminda nos tabata treat nan y haya nan regalonan. Tabata temponan di gloria. Awendia nan ta haci festival di Tumberito bou di maneho di Smaak. E ta bay bon tambe, pero mi ta kere nan por improve un poco mas. Mi ta kere cu si manera por bisa Smaak ta tremendo, ta haciendo su trabou tremendo cu bou guia di Dervin Ommeren. Dus tin hopi cambionan, pero cambionan ta bon tambe. Pasobra cora bo nos ta bibando den un mundo moderno. Dus mi ta kere cu tin cosnan cu bo por cambia y tin cosnan cu bo no por cambia. Pasobra ya manera ta bisa mane eleccion reina mes. Abo sa hopi Susan di di eleccion reina. Sí, aña pasá mi a traha den e comishon di reina. Pa ku smak, anto nos a bin ku kambionan na momento di presentá e kambionan, el a kai un tiki duru, paso bo mesa nos rubianonan ta un poko tabú ainda, ku no ta gusta kambio tin biaha, pero despues di e elekshon di reinanan, e feedbacknan, e komentarionan ku nos a haña pa ku e kambio tabata algu eksitoso. Ta laga bo sinti tòg ku bo sa bo a bin ku un kambio i e kambio ta pa mihó. So, e no ta fásil, manera Jelisa a bisa, e no ta fásil ora bo trese un kambio, pero after all, na final di dia, nan ta asept'el. So, pa ku e aña aki mi no ta den e komishon di Reina, pa motibonan ku, ya, mi mes tin otro kosnan ta hasi, bo mes sa tur aña mi kier ta hasi otro konan, mi ta haña hopi petishon pa yuda pa ku Reina, pa ku tumba, pa ku esaki, pa ku numero, pero mi tin mas otro konan ku mi ta gusta hasi tambe. So, p'esei mi aña ki si mi no ta den e komishon di smak, pero awor mi ta tras di radio pa duna boso informashon. Esei lo ta leuk pasobra Aruba mester sa mas informacion di nos carnaval y mi ta kere cu awo cu nos a cuminsa cu e programa tin hopi mas pa bini pasobra nos ta bay cuminsa di dor cu ta carnaval 70 nos ta bay duna tur e informacionnan di tempo cu carnaval a cuminsa. Mi sa si bos ta corda e meneer cu tawata pone tur e programanan di temponan aya den Bahul de los Recuerdos laga mi ta bisa asina na spaño. Bo ta kòrda Popo? Bo sa su nòmber, no ta su nami, pero abo ta kòrda mihó ku mi, Chelis. Sí, Popo Diario, bo ta kòrda? Ku e ta ta pone, si e ta yubinar. Esei tabata así, lokual tabata skibi den Popo den diario, e tabata skibi tur e informashonnan en kuanto e festivalnan, ken a gana, kiko ta bai bin. Mi ta kòrda mi mes tin basta artíkulonan kòrtá. Ora ku e tata skibi, ora nos tata Mi ta kere nos tin ku bin ku nan pa mustra asina nos oyentenan kiko tur e informashonnan antes ku mi ta kere ora bo bin ku e buki tambe di di sak tambe nos por duna un par di informashon di e e temponan ya di nos karnaval. Bo mester Mandy keda mane ku su pluma tur tristo pasobra e no ta kore e tempo ei. Pero Mandy, nos ta bai informa bo si na ta. E ta bon pa bo haña tur e informashon ei. Mi ta sinta di meimei dos. No meimei no, na banda di No dos bieu, señor. no bisa bieu. Señora Carnaval anto ta bon? Djelis tabata señora Carnaval Ami, bisa. ami tabata señora Carnaval, E tabata sí. hasta esun cultura, bo ta sa? Ah, ba wak. Eigenlijk mi ke sa, eigenlijk mi ta kere mi mama haña E promé, despues ta ta ami. Hee, tende ya. No, ami no a bisa nada, Judith. E kos ta Ami ku ta keda nase, bon ku e bo. kos ta ku m'a nase reina. Ya. Anto dor ku m'a nase reina, anto mi ta bai den tur reina i mi ta gana tambe. Mi ta kere mi ta bai papia serio ku mi mama. Mi ta bai puntra mi mama, pasobra lokual ku mi mi por mi mi ta kòrda di di karnaval, mi ta kòrda tempu ku mi tabata baila ku MC Four. Nos tabata baila pa diferente reina, nos tabata baila na Divi Tamarijn, nos tabata baila tambe na e lugar dilanti Fort Zoutman, tambe nos tabata baila hunto pa turista. Dus eseinan ami ta kòrda di tempu mi ta kere ku mi tabata baila asina, anto mi ta kòrda meneer Juvenaar, si. Tabata MC pa e anochi na Fort Zoutman. Mi ta kòrda ku e ta papia hopi di karnaval. Mi ta kòrda komo MC for anto nos tabata hasi hopi aktividat e tempunan ya pa ku karnaval ke men. Esei ami por kòrda pero si ta menshoná nòmber, programa, no. No, e ora si mi ta haña mi ta un poko yòn sintá aki nan. Mi ta kere ku e tempunan ya ta ta hopi dushi. Mi ta bisa bo karnaval nos ta prepará di trabá. Ami ta kòrda di chikitu kon mi mama ta lanta nos mardugá pa asina nos prepará pa bai koi lugá, pa bai wak parada. Mi sa si abo e ta ta den bo tempu tambe ku bo tin ku lanta mardugá pa bai keda tur soño ta asina wak ki Bai ora parada. habri e kabel trempan me inta pa Inta. ami ta kòrda e tempu mi ta para nèt dilanti Top FM. Einan nos ta para. Sí. Anos ta ta para banda di Colegio Urbano. Mi ta kòrda kuater ora di mardugá. Nos tur ta den outo na soño. Mi mama ku mi tata ta hiba nos pa nos bai koe lugá. Bo ta komo habri e ka, habri e trailer pa nos sinta. Ante parada mi ta sali just dos ora. Bo ta imagina? Sí. Awoki? No. Awoki mi ta bai zundra mi mama. Ta kòrda? Letterlijk. Ei. Pero e tempo ei nos tabata chikito, kisas nos tabata yora pasobra nos no ke Ei, lata anto asina nan ta trempan. gaya nos ke pará ta sali un djis, un djis, un djis. Pero e tempo ei a ta dushi tambe, pasobra bo ta te ainda e ta asina ku bo ta kana bai bin, bo ta bai imagina bo no, ora ku bo ke kana normalmente un ruta asina bo bisa ai no ta muchu hopi pa kana, pero ora di pa karnaval si bo ta kane ful. Anto e Let, bo ta no? kane bai bin bek pasobra bo ke wak tur hende ku ta na banda pa bo kuminda, bo mester. Si, bo ta dal bo outfit nechi, bo ta dal bo bril, bo mester bo hera pa dal bo Bai ke bai kabei. ku step, bai ke bai ku step Ku of step, bai. bisikleta of Mi ta kòrda, rollerblades. aha, mi ta kòrda e tempu e kèts ku ta tin e e e wiel abou, anto bo mester muchanan ta kana e ku nan tin ku sende lus, ora ku ta den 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 dia nan ta bai ku e tempu ei. Mi ta kòrda awor ki mi no a eksperensiá hopi hopi manera e tempunan, pero mi ta kòrda tempunan ei tabata hopi, bo ta haña e garoshinan ku tèmti nan ta yama nan, bo ta Sí. haña Palo frio. Palo Palo frio. Ah, mi frio. konosé nan bo tèmti, señora Susan. Hey, pero e tempu di mi tempu ta palo frio. Oh, Palo palo frio, e frio palo no. frio ta masha dushi mes. Pero mi te ainda bo ta haña e personanan manera Jamaiquino nan ta yama nan? Sí, no? Sí. Nan ta bende Algun kosnan di lus. Di Sí, lus. bo ta haña nan. Of e sombrenan grandi. Aha, e spuitnan tambe. E koi spuitnan ku Ay, ta. sí, pero esei sí mi no ta gusta, e koi flit Esun ei. nan ku bo ta flit, nan ta flit riba bo i nan bo ta keda tur. Of bo kabei tambe di e e hair coloring. Esei ta algo sí ku mi ta haña ku nan no mester bende. Bo sa dikon? Pasobra hopi bia mi ta wak e muchanan na banda, ya, nan ta inosente. Pero nan ta flit tur e trailer of kostuum dje kòrbon E eksena ta auto kona nan. ku ta kosta plaka. So bo ta bai daña e ko e koi ta bira algo duro enton e ta bira difisil. Mi sa. Awor mi no sa si mi ta bai gust'é pero tempu nan ya mi ta Pero mi ta kere si abo bai den karnaval ku un kostuum ku a a sali hopi plaka bo no lo ke pa yu hende spuit'é. Mi ta kòrda tempu nan ya ku mi tabata bai den paradanan tambe. Ora ku nos ta nos ta den Fleur Members no dus Un kostuumnan grandi luhoso. Bo ta yega banda di banda di hotel bayendo abou kaba y casi na final bo ta wak tur e turistanan ta ranka pluma. Ey bo tin gana di yora no, bo tin gana di yora pasobra nan ta ranka gewoon bo plumanan. Si djis personanan kier haña un pluma wak mane Mandy a kabi ranka uno. No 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 e pluma a dal mi ante el a kai a tuma koye ami no ta rank'é. Pero mi ta kòrda si mi ta kòrda mi mama ta ta mi mama ta un persona hopi karnavalista anto Mi tata bai riba Rubis, ora mi ta chikito, mi ke sa mi tin un potret, mi bai trese, pero nos no por mustra nos oyentenan pasobra mi ke sa mi kara tata di bòm di e solo. Pero mi ta kòrda si. Bo sa ke mi ta haña falta di upgrade music den den Aruba Kaiser Soca Monarch. Ay Dios, ku nan kansionnan ku sa manera. Isa Beach. Bo sa wak esaki mes? Kenepa, Kenepa. Isa Beach. Ah, korekto. Kenepa, abo ta gusta kenepa? Ami ta come kenepa. Ami tambe. Ami tambe. Crioyo di Aruba. Kenepa den carnaval. Kenepa den carnaval. Sí, ta bon. Lose, Jelly. Lose kenepa. Lose, no? Nunca e ta keda. Awe ke mucha ki mi tin un guayaba ku no ta kaba. Dushi, saki den temporada, e ta bai bin mane kenepa. Julie ki bo kere ta wega. Cho! Kaya pidi kaya haya. Ay tanto biaha ta kibra, pero ta kibra pa drecha. Ma ni mi laga Cupido, e ta bati mi ku flecha. Dushi bashero kenepa, chupe manera di beta. Pa acostumbra di laga mi, pero mañana regresa. Bin e ta bai, bin, bai, bin e ta bai, bin, bai, bin e ta bai, bin, bai, bin e ta bai, bin, huh. Kenepa, bo ta bai bin mane. Kenepa, e aña ki mi ta pa mi cuenta. Kenepa, bo ta bai bin mane. Kenepa, e aña ki mi ta pa mi cuenta. Show! nos ta kla. Nos ta bai prepará pa Aruba Kaiser Soca Mona. Pasobra nos ta bai prepará esaki en grande pasobra Mas FM ta bai ta on fire e anochi, du dos anochi no, 26 y 27. Nos ta bai ta un team grandi hunto ku Tio George, ami, Susan, Mandy, Tambe, claro Mandy, mahin como nomber di biaha. Mira ahí, a vos Tambe Gilbert, Gilbert tambe tabay tey, Shamila, nos tabay ta un team grandi. Mi te quiere Laia tambe sigur tabay tey. Nos tabay ta un team grandi pa e anochi ey, dos anochi pa transmiti e Aruba Kaiser Soca Monda. Asina mes, Laio ta na Merca awor aki na, no? Segun mi ta yega be. Ala yega caba, ne mi ta bay bisa trece pechi cu luz. El a bay te desde e por a trece pechinan cu luz pa nos. Ota mañana e ta yega nos tin Ah, Laio, bay dice si bo ta scuchando esaki y cu bo ta na Disney, mi no sa na unda bo ta, pero bo por trece algun pechi, sombrena con nan leuk pa bo DJ nan di Mas FM aki na nan pa ora nos bay live den e den e concierto grandi di Kaiso en Soca, anto nos por luci nan. Ki bo ta pensa, Mandy? Eh, ami ta kla, ami me ta pone luz. Sí, sí. Nos mes ta pone luz. Kla, kla, nos mes ta pone luz. Nos ta bai ambiente, nos ta bai fire, fire. Fire, fire. Ami ta gusta um, ora ku bai um, e parada di luz di San Nicolas. Sí, esei toevallig mi tabata bisa ayera. Sí. Ma wak E un parada tema, di ma wak un luz. tema ku mi gusta masha hopi mes, pasobra e ta un novela ku ami a gusta. Anto e ta bai ta den e e e esey ta bai ta den e parada actualmente pa e parada di luz. Ma gusta un tambe cu ta bai fakel awor aki nana. Esey ta esun di Empire no? Empire ta bai cu Mañana Será Bonito, segun mi. Esey ta di Empire, Ah, aha. ok, esey ta Pero Karol G, esun di si. Infinity cu ta bai ta pariba ta bai ta esun di RBD. Y soy rebelde. Aha. Ah. Mi no ta rebelde, sí. Esei sí ta di bo tempo? Rebel, sí, pero no cu mi ta, ami ta mas un fan di Somos Tu y Yo. Ami no ta rebelde, bo, rebelde ta mucha na mala mucha. No, venga. Well, Aruba, tin ora exacto 143, nos no falta hopi mas, dje 5 minuut mas pa nos termina e programa di Tur caminda tur momento cu mas on fire. Dus mañan nos ta bay tin hopi mas informacion. Mañan nos ta bay haña sa e toevallig cu nan a tira lot awe di Prins cu Pancho. Si, Sí, gumi mi cu ta kere si. pa mañan nos Nos lo ta tin e informacion y e mañan, secuencia. dus mañan Susan hunto cu Manny ta bay trece mas informacion pa Aruba. Pa asina nos haña sa mas kico ta pasando den e Carnaval 70, e comienzo di Carnaval 70. Sí, nos ta bay wak si mi por haña Darren mañan pa duna nos informacionnan corecto pa cu e weekend aki di Carnaval. Y tambe mas, y na tur nos oyentenan bo tin feedback, comentario, bo ke duna nos sugerencia, bo ta mas cu welcome pa duna nos esaki, pa asina nos por informa Tur e oyentenan, locual nan ta desea di scucha tambe. Um, ki ora nos ta bay saca e ganador? Pasobra ya nos tin e ganador Nos caba. tin e ganador A ver, caba. cuminsa saque. Cuminsa Ken ta saque. saque? Ban Aruba será nos tin e paper scissors. ganador di Chupadera Snacks. Mañana nos ta bay rifa esun di um, di ellas, cu ta di Hair Gift Store. Dus mañana nos ta bay tin un basket bonito di Hair Gift Store. Dus mañana nos ta bay post algo, anto bos tin cu like share. Anto pero awe nos a saca e feliz ganador di Chupadera Snacks. Dus mi ta bay laga den man di Mandy pa saca e ganador. Sí, sí, sí. E persona aki for di ora cu mi a yega te cu awor aki mi ta kere cu e ta cu nos, e ta on cu nos, e ta fire fire y el a caba di confirma mi cu e ta on cu nos y mi ta wak riba nos live stream, el a manda Somos Tu Yo hasta el final, nos ta dos cu ta fan di nan, dus on on, mi ta kere e merece. E, um, e feliz ganador ta de man di Marion Franken, ku ta Virgo Franken, um, riba nos live stream. Tremendo, un aplauso! Feliz ganador. Ke men, sei dat berra? Di comienzo Di tabata- comienzo ku mi a yega, mi ta wak Virgo Franken ta on ku nos, mi ta wak el a biba e, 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 e programa aki ku nos i Mi ta kere. Sí, sí, sí. Nos ta lag'é bai chupa dede snacks, bai come. No, e tin ku bin seka nos mañan den nos programa, pasobra mi ta bai haña e, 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 e gift, nan ta bai manda mi, anto mañan nos ta bai print out, anto pasobra e mester un, pa e tuma esaki e mester tin e, e, korekto, e mester di djele pa asina por e presenta kuné ayanan na chupa dede pa, Sí, ta. Y di mes mañan nos tambe tin un otro premio. Tur dia nos tambe tin un premio Aruba pa asina ta pa bo keda den sintonia hunto cu nos den e programa di Mas on Fire. Nos tin algun cos mas pa asina nos cera e programa awe ta awe nochi. Awe tardi, nos ta anochi caba. Mi ta wak scur scur pa fo'i nan of Falta no? dje cinco minuut mas pa nos termina. Bueno, nos por los un cancion mas di un di e cancionnan di tempo di epocanan di Bo mi sa si bo ta corda e cancion, mi por haña su nomber awoki nan si. Tambe bo tin esun di, kon yama e artista ku ta biba na Hulanda, esun ku kanta di Aruba? We love Aruba. We love Aruba. Esei, esei tambe ta uno. I segun mi e tambe ta bai kanta den e konsierto di tributo pa 70. Sí, esun mi ta ta purba di bisa. Cachete! Ay, amiga, Cachete su nomber ta, Cachete, no Cadochi, but ay, Dios mío. Pero ta cerca, e chichi. Aruba, nos ta bay los Cachete cu We Love Aruba. Mi ta purba pa wak si mi ta hañ'é, pero mi no ta haña di, dus mi ta kere. Mi ses ta slow den sistema. Slip and slide, chupe money. Tambe. E Marion ta yuda nos ki e hopi hopi master, hopi master, tur e comentarionan ku nos ta haña. Slip and slide tambe ta un ku Marion a manda nos. Sí. Pero esun di cachete ta loke mi ta ta, mi ta ta tene na mi lenga, pero mi ta yama di cadochi. Mi ta kere nos ta bay pone un di Mighty Talent, pasobra mi no por hañ'ele. Dus nos ta wak si nos ta pone un di Mighty Talent. Sí, Pasobra ok. tambe ta un di e, laga nos bisa, un di baluartenan. Sigur, sigur. Mi sa si bo ta kòrda e kantika aki. Bai, bai koi turista. Sí, no? Tremendo canción tambe sigur di Claudius. Claudius mes no a papia kuné poko tempo el a bisa mi no, e no ta participa mas. Awor laki pa e new generation nan. Dus ya bo sa gaba ku. Por cierto e cancion di Roca ta e ta el a aregl'e no? El a componé. El a componé, el a componé. Pero tremendo, tremendo. Si nos tin wan, si nos tin esun di Roca tambe nos Tremendo ponele. cancion Come Together no? No, e Nami cancion wan. Coming together. E cantica ta, e cantica ta Nami tremendo. wan si mi ta haña esun di Roca. Flavor nami wan. Por cierto Roca a sali e e e e wak e poster cu Layo pone. Sí, e. E masculino sexy. E masculino sexy. Ay ay ay. E Rocco ta pone hende divorcia bo ta wak cos ni. No Rocco sigur su cancion e aña aki ta tremendo we come together y ora mi a scuche mi di e e esaki tin un toke di mane Mighty Talent ta di echt hopi hopi master hopi master. Na mi wak si mi ta hañ'é tambe mester tei si tei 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 laga nos a teke teke teke. Segun mi e ta un e ta riba e live no wara wara mi wak si awor si. Aruba esey tabata nos ta wak si nos por bay comunica cu Roca pa wak si nos por haya e version mas miho pa asina nos por resone aki na bo radio Mas FM 5.1. Mandy, Susan, boso ta ei ainda? Awor ki manda un canción bieu ki nan. Boso ta corda esaki? Esaki no ta ken Lord Boxer? Lord Boxer? No. Roll on E, fire. no, e ta Lord Boxer. El a canta e aña ki nan competiendo, el a clasifica tambe pa bay festival. Ah, mi sa ken El a caba. bay cu musical time. No. Dame igual si bo ta corre nomber. Ami ta riba riba mi ta keda un guess. Carnaval bacanal. Carnaval Festival. Pero e nomber. Roll of Fire. Wara, wara, wara. Está bien, está bien. Momento mente también un poco down. El a competi, Aruba, el a competi. Ken por bisa mi ken ta su nomber? Manda mi riba e live stream di Mas FM. Pa yuda e dos dam, dos damanan aki. Y e otro. Mi sa mi ta wak pero mi no ta corda e nomber. Abo ta wak, ami no ta ni wak. Mi ta wak riba e computer pero Si, mi ta wak e potret, pero nan no sa e No, nomber. Carmichael. No. Carmichael no ta ni even cantante. No, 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 no. El último. Oyente, ayúdame, ayúdame. Vamos a mandarme el nombre y nos live stream. Você, ah, você, está aí um coisa de mim, não, me está looking nombre de gente, hopi lihe, hopi malo. Long Roy! Danke, oyente. Va ayúdame, va ayúdame, Long Roy. Ay, Dios, Susan. Asina mes. Tambe clasifica pa Aruba Kaiser Sogamona. Ate el a bay segun y con power. Oyente nan ta on. Ey, bo sa no. Esey mi ta gusta di nos oyente Ey, mi nan. ta Nan ta kere yuda mañana nos. nos ta bay riba un premio pone di un di cantante nan o asina ta cora e nomber nan. Sí, mi ta bay haci un research mañana. Mi ta bay purba tuma contacto cu e meneer Beslep. Wak ken ta tur e cantantenan cu ta bay canta na e festival, e concierto di gala aki di 70 aña di e tributo di carnaval. Pa mi tin, mi ta bay haci cierto preguntanan y mi ta sigur e oyentenan ta hopi bibito pa e banda ey, nan ta car, nan ta corda nomber, fam, aña, noem maar op. Ami ta bisa mi por wak un hende su cara pero hopi biaha mi ta lubida su nomber. Desde mañan e ora, abo ducha listo pa entrega mi boso telefonnan. Anto ami so mag tin acceso na e live stream pasobra boso dos ya ta señoranan caba. Ami ta young anto mi no sa. Awel, mañan bo ta bay tras di control. Ya bo ta train, no? Ya bo ta train pa weekend. Amiga, bo por haci un poco propaganda di bo programa djadomingo awo, no? Oyentenan, boso scucha djadomingo. E ta bin, e ta bin, mi ta kere awor ki nan, pa mi ta un placer pa ta awe ki nan, ya, kitando un tiki di mi nervio, Claro. conociendo e radio mas y ya, dunando mi mes e oportunidad aki como djadomingo un pa tres ta bay ta mi prome programa. Y vamos a conocer ta bay. Mandy, con llama bo programa? Mandy. Mandy, ah, con Mandy. No, mi ta kere nota algo cu mi, Eso. a, mi no a pensa ainda. Pensa ainda. Pero e ta bon, e ta Pero bon. e ta, e ta bay, mi ta bay cuminsa poco poco y Correcto. asina nos ta bay wak unda esey ta hiba. Eso, esey ta bon. Tremendo. Aruba. Nos falta net 7 minuut pa nos termina e programa. Anto mañana nos ta on back. Mane tur hende danki na tur e oyentenan ku tabata huntu ku nos awe. Mañan atrobe nos ta bai ta on fire. So nos tur dia nos ta bai tin informashonnan. Nos ta bai tin entrevistanan. Mañan nos ta bai wak si nos tin un entre nos por haña un entrevista. Dus mi sa ku mañan ta bai tin Naomi di Infinity Carnival Group ta bai ta tin nan. Dus nos ta bai haña sa un par di informashon pasobra vaak el ta ei mes. Anto Susan ta bezig o hasi bo haña Darren. O hasi Darren ta ei mañan. Darren, Darren van Ommeren, kom in, bo t'ei? Laga sa, mañan mi kier un afspraak ku bo den nos programa pa asina nos por kombersá un rato i duna nos oyentenan mas informashon. Makabi wak ku Mama Rosa ta on huntu ku nos tambe den e programa, Jelis. Eso, saludos pa Mama Rosa. Ami ta haya Mama Rosa mester cuminsa dorna e retorno carnaval tambe. Bo ta haya? Sí, e ta un bon idea. Sí, no? Cu luz, bo sa, carnaval. Aha, a la carnaval. Tur e reina nan pare nan tambe cuminsa Sí, baila pone ambiente. bin cu tur e costume nan. Claro, mester por. Mane pa bisa tur aña tin algo Un nobo. parada di rotonda na Mama Rosa. Eso sí, pero bawak Mama Rosa no ta keda gaita so, e ta bira. Carnaval Mama Carnaval Rosa. Mama Ay, Rosa, claro, sí. mester por. No, no, Ey, no, mas agora no. canción. Aruba tabata un placer. Mi nomber ta Jelise Boekhoff. Hunto cu mi awe nochi di 6 pa 8 Susan Kelly y Mandy Alders. Toch? Sí, Mahera. Mahera, no? Mi ta bay nan den de musulman, dus asina pa saluda y asina pa invita henter pueblo di Aruba mañan pa 6 pa 8. Dus Aruba keda pendiente pa mañan. Mas informacion aki na radio Mas FM 5.1. Mi ta gradici tur nos oyentenan cu a join nos awe cu e prome ate mi lenga a bruha tambe oyentenan preseinan te bloopernan cu tin tambe no nos tin blooper tambe oyentenan si nan ta bo mag hari nos bo mag goza hunto cu nos pero no bully nos si danki pa sintonisa nos nos a pasa hopi great awe y bo mesa nos ta bay tin mas informacion na caminda invitado na caminda y nos ta bay ta live tambe durante di e actividadnan di carnaval. Asina ta, nos ta warda boso mañan n'e mesun kanal, e mesun ora, akinan na Mas FM 105.1. Eh, eh. Kiko su Dal bo speech, dal bo speech. E speech, no, ami ta ser kort en krachtig. Ami ta ser kort en krachtig. Na prome lugar hopi danki na Jelis ku Susan pa e oportunidat aki. Mi ta hopi contento cu e opinionnan, e comentarionan cu nos a ricibi. Sigur cu nos lo bay tin mas mañan tambe y e dianan cu ta bay bin pa Carnaval 70. Keda cu nos den sintonia na Mas FM 105.1 y nos ta bay ta ambiente, ambiente, hari, pasa pret y ta ta feliz. Enjoy y sigur nos ta bek e ora mañan cu mas informacion. Eso, Aruba. Sei tabata Susan y Mandy. Saludos. Paso nos ta bay cera e live stream pa asina mañan nos stay back hunto cu Mandy cu Susan aki na bo radio Mas FM 105.1. E programa Tur Caminda Tur Momento Carnaval 70 cu Mas ta on fire! Eso, ayo Aruba! Last time! Last time! Ubi, ubi, ama! I'm feeling good. I'm feeling nice. Nice, man. Who's it? Give me the rhythm. Give me the rhythm. Suave, suave. Hey, lo que você não tá guardando, pe. Lo que você tá guardando, pe aqui. You ready? Oh, melody, melo, melody, melo, melody. Puxa, you feeling it? I feeling good, I feeling nice, one. You know what? Give me the bass, give me the bass. Bassline, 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 bassline. Puxa, Aô, pegou mara, pegou cera. Give me the bro, valeu! With the two come and party, joining the jump, and joining the jump. Oh boy, I tell you, you long time. People with the two come together and have a good time. And jump in the line, hey, so they ask, oh, that's how you feeling. Man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice. Hey, let me hear. Oh, that's how you feeling. Man, I'm feeling good. Man, I'm feeling nice, so nice, so nice. Yeah! This is Caspar. Ooh. Come again, come again, come again. Long time. Wait to jump on you. Jamming, feeling sweet. Jamming to the beat. Hey, I tell you, long time. Wait to bust a wine right here on the street. While feeling the heat, hey, so they are sing, whoa. And I'm feeling good, and I'm feeling like, hey, let me hear it. Whoa. And I'm feeling good, and I'm feeling nice, nice. Give me the brass. I'm feeling good, I'm feeling nice. Hey. Come again, come again. Boss me jamming back on the road. Raise the volume up and I overload. Carnaval is back across the land. Jamming my woman behind the bar. Boy, I'm telling you, I'm feeling good. Jamming my soca sweet on the road. Feel the beat, I'm feeling it so sweet. Aruba in the heat, taking over the city. Hey, me up. Jump to the jam when you hotter, raise up your hand. Jump to the jam when you hotter, raise up your hand. Jump to the jam when you hotter, raise up your hand. Jump to the jam when you hotter, jump, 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 jump. Feel it, feel it. Hey, let me hear. Come back. Cross the jamming back on the road. Raise the volume up and I overload. Carnaval is back across the land. Jamming my woman behind the bar. Boy, I'm telling you, I'm feeling good. Jamming my soca sweet on the road. Feel the beat, I feel it, it's so sweet. Aruba in the heat, taking over the street. Hear me now, jump, jump, when you hotter, raise up your hand. I want to jump, jump, when you hotter, raise up your hand. Jump, jump, when you hotter, raise up your hand. I want to jump, jump, when you hotter, jump, jump, jump. Hey, let me hear. Feel it, feel it. Ayo. Aruba, thank you. Raspa de Zambia. Grito di protesta ta loke bo sigui a traves di señal di 24ora.com. Ta haciendo cobertura di un protesta di Porta Misa di Santa Cruz. E fielnan no kier pa Pastor Jairo Maduro canta den temporada di carnaval. Y p'esey nos t'ey pa duna bo tur informacion ariba protesta contra e cantamento di Pastor Jairo Maduro den Carnaval 70. Oi, ai, oi, oi, ai, oi. Hip, hip. Ra. Awe pa big pa fiesta. Feeling the vibe pa Carnaval 70. It's a celebration in the entire nation, yeah. It's an integration of the congregation, yeah. Awe pa big pa fiesta. Feeling the vibe pa Hende pidi orashon, nos tin ku trese orashon. Señor skucha ku atenshon nos orashon, laga nos pidimentu yega serka bo. Canal 6, cerca de ti.